no ces pos huab nti xwb na, kho siab kawg nkaus li os. Tuaj hauj lwm deb deb vaj deb tsev ob peb hnub mam li mus tsev na, tseem tshuav 10 hnub nkaus thiaj li mus tsev. No yog pas tauv na, pas tauv ne kuv tuaj ces tuaj thaj tsam tej no tuaj ntag. Ces tuaj cab xov liab qhov no tsis pub neeg mus qhov no. Qhov no yog qhov chaw khawb kub na, khawb kub los yog hom kub uas tog xyaw dej thiab av sawv daws pheej yoj yoj na. Ib poob qhov no los mus tej no los yeej khau tag li na. Khwv kawg, lam tias tau ib txoj hauj lwm no los ua xwb os, kawm kawm tas rau peb xyoo no mam tuaj hauj lwm. Yus yog qhev xwb ces tej ko taw ces cuag no na. Yus yog luag tus qhev xwb ces luag xaj li cas los ua li ntawd xwb. Yus yog cov nais ces thiaj tau zoo zog, yus qhev ces no xwb na. Yus yog qhev xwb yus ua heev tshaj lawv cov nais, tab sis txog thaum kawg tau nyiaj hli tau phom ngas tau ub tau no lawv cov nais tseem, yog tseem tau ntsej tau muag xwb na, ho yus ces tsis muaj qab ntxhiab tsi na. Kho siab kawg laj tos txog hnub mus tsev. Lub hli no kuv ua yog 20 hnub kiag los yog na, 20 hnub kiag los yog. Ces dhau lub hli no mus rau lub hli tom ntej ces kuv thiaj li ua 14 hnub so xya hnub na. Lub hli no ces kuv ua 20 hnub, 22 hnub no ntag lauj, ces kuv so 10 hnub. No qhov thib 22 xwb, ces kuv tseem ua txog thib 25, ces kuv mam nkag tsaus ntuj na, ces kuv ua txog 31 ces thib 1 kuv thiaj li los mus tsev. Tuaj txog pem no mob phab nyab loj heev. Tsis haum cov huab cua pem no thiab. Mob phab nyab loj kawg mus pos huab niab xwb, kho siab ywm xwb os. Cov tsis tau hauj lwm ua los txhob tu siab na. Peb cov tuaj ua no ces lam tias kawm tas tab sis mas ua qhev nkaus xwb na, ua li cov neeg tsis tau kawm xwb na. Muaj yas pha lam txo, muaj nyuj muaj twm yeej meem ua tej ntawd xwb, yuav yus tus nais twb tsis muaj tus cem thiaj hais yus, yus ntees los yus so, yus nquag los kuj ua. Tuaj roob teb no ces ub khwv heev, sawv puag thaum 3 4 moos los mus ntxuav muag txhuam hnyuv da dej, noj zaub noj mov tag nas khaub ncaws tuaj, 6 moos xwb twb tuaj ua hauj lwm lawm, 6 moos tsaus ntuj mam lawb thiab. Txoj cai ntuj ntuj khoo kawg nkaus na, yus ua txhaum kiag ob zaug peb zaug ces lawv ncaws kiag yus tawm thiab. Ib hlis los me me quas ob nyuag lab tawm no xwb, twb tsis nto peb lab thiab los raug lawv xaj li xaj aub xaj ntev xwb na. Li ntawd hais ntau los ntshe tsam nej laj laj mloog thiab hais ntau los tu tu siab thiab ces li ntawd na, peb mam sib ntsib dua.